Turn it up. Turn it up. Bayarok duniyani jottoni kuphur bwrwi da nukha. Bo tang atwi bini interesting fact tongo. Borok sinjo tangwi bukhugo ber toni baikha. Japan ni kaisa company norokno 30,000 rang rwnai, phiyaba yagulo nwng tamo khaina nangnai? Phaimana bagwi gwdal tongnai Mister Fact to Fun channel bai, tei channel no subscribe khai bell notification icon no sinwi chwng bai gwdal tongna ta pokdi. Number 10, Russia ni Emina Efendiyeva 12 bosorni duniyani jottoni sai kuphur bwrwi. Bo aswk khe kuphur, bini bwkhwnai tei mokol bwlai sino kuphur. Bo atwi wngmani karon hinkhe kainwi rare genetic condition ni bagwi. Puila condition hinkhe albinism. O genetic disorders o melanin manthokya, je borokno kosom colour rwnai, bwkhwnai kosom, mokol kosom. Tei kaisa genetic condition hinkhe heterochromia, omo hinkhe mokol kosom wngyawi tei kubuni colour wngo. Number 9, 2016 bisio Tamil Nadu ni farmers rok jwngjalo kwlaijagwi protest khaina bagwi Delhi phailaikha. Delhi phaibo borokni kokno jai naiya wngphuru khe dukhu phunukna bagwi tei sorkarno manthai sanwi sinjo kwthwi bukhugo tonwi sorkarno sakha, "Chini condition belaino hamya, chwngno chubadi." Yagulo tama tongkhana bayarok borokno chubakha haida. Borokno jaiphang khaijakliya tei bongni manthai bo malangliya. Pore Tamil Nadu ni farmers rok dukhu wngwi jani jani nogo kiphil thalaikha. Phiyaba tabuk je phainai rok bwkha kwrak tei changri khaino phailaijak, borok kwplai wngwi thanai. Sorkar borokno lem chong tongo. Norok tamo hin bayarok saboni chana, sorkar ni da na farmers rokni? Comment khai kisa sa. Fact number 8, Japan ni kaisa company Kamania Ometto mungwi je norokno 30,000 taka rinai. Phiyaba yagulo nini mwkhangni mask swnamnani permission rina nangnai. Pore o company 3D printing bai same to same nono solnai mask swnamnai, phone lock sino khulok mannai. Fact number 7. Bahai wngna rang gwnang rok jephuru kotor kotor ship rogo travel khai phuru, snooker thwngna muchungjak phuru rogo bahai khe thwngna, somudro ni twi to lilak se tongnai tei snooker ni table bo lilak se tongana. Abono uansugwi no swnamjak kha self leveling pool table. Abo twi lilakmani hisabwi adjust wng tongnai tei table no soman khai mang twlangnai. Number 6, bayarok Japan ni Hiroshima tei Nagasaki o lakh lakh borok thwimani Albert Einstein ni bagwi se hinkhe norok poito de chano. Kok hinkhe 1939 ni. Aphuru Albert Einstein uansukha Germany rok nuclear power bai atomic bomb swnam se khe duniya ni bagwi jwngjal tai wngnai tei USA ni bagwi bo jwngjal wngnai. Abono uansukhe Albert Einstein USA ni president bai contact khai malai motivate khaikha je jora sokphaikha duniya ni jottoni sai swkang atomic bomb swnamnani. Pore suru wngkha Manhattan Project ni tei duniya ni puila atomic bomb swnamkha tei abono ulo thangwi Hiroshima tei Nagasaki o kwlaikha. Tei aro 2 lakh ni bisi borok thwikha. Aboni yagulo sai malaikha Germany rok sai se maya kho atomic bomb bahai khe swnam. Tei Albert Einstein o gotimani bini langmani joto se kotor mistake hinwi uansukha. Number 5, jephuru borokni omor wngkha hinkhe buarok kakbaio tei nokoli buarok thepalaio. But nini thani option tongkha hinkhe nwng sakni bua thepanai de. Kok hinkhe USA ni President Doctor Michael Foley. Bo cherai phuru simino sok tongmani sakni bua collect khainani. Bo tabuk 33 bosorni khoroksa dentist. Tabuk bini duita sokno mix khaikha tei sakni bua collect khai omo hai bua swnam sikha. Number 4, USA ni Alaska o November o hor wngkha, tamo tong buphuru phung aino, borokni phung ainai tei kaisa bisini January 2021 o. Borok lagatar 2 month andra gundra o tongnai. Abo wngo prithibini axis ni bagwi. Salni pohor aro 2 month ni bagwi sogwi glak. Fact number 3, kok hinkhe 500 bosor kwcham 15th century ni London ni, phiya aphuru aswk naithok tak je tongma hai. Tei aphuru borok belai kesep khe tonglaio. Kath bai nok tang tonglaio, tei swerap laino tonglaio. Aphuru borok nok bisingo no nok mamwi songo, tei hor mwswngwi no songo. Phiya kaisa nogo hor nang khe nok kirima sisa khe pisar mano. Atwino wngkha 2 September 1666 o, hor je khe pirsakha 4 din jora khamsakha. Bairok sai de man, aphuru 80% London khamwi thapla chalangkha. A horni mung rikha The Great Fire of London. Fact number 2, borok rok walai bulai juddo rwlaima hai, jemon World War 1, World War 2 wngma hai, animal rokni bo de war wngna. Chimpanzee rokni wngo kotor kotor war, kolok kolok war. no wngkha 1974 ni simi 1978 jora kok hwnkhe Tanzania ni National Park ni chimpanzee community group tongo Kasakela mungwi. Borok bo walai kaklaikha, duita group wngthalaikha, tei borok sotru wngthalaikha. Ekdigi tongo six male chimpanzee, three male female chimpanzee tei bini bwsarok, tei ekdigi tongo eight male chimpanzee tei 12 female chimpanzee tei bini bwsarok. Borok lagatar 4 bosor walai laikha. Je chela chimpanzee tongma jotono thwibaikha, tei je group o kwbang tongmani a group jiti thangkha. Number one, uansukdi nwng belai borok kwlaima jaga thangjak, tei nini saka borok kwlai nwng gari bisingni ongkhor maliya. Aphuru nwng tamo khainai? Aphuru onek borok gari bisingni saichung ongkhoro. Yagulo hypothermia wngwi body temperature tola kwlaijago, confusion wngjago, memory loss wngjago, clearly uansuk maya wngo, pore chong maya wngwi lama koroi thwi thango. Jephuru rescue team banchirina phaikhe ga kwlai wngo gari rutuknani, borokno rutuk manani sombobya. Abaino expert rok sao gari bisingo tongdi hinkhe banchirinani chance tei kisa bari thango. Naithokjakha hinkhe like tei bo part naithokjakha comment khe sadi tei Mister Fact to Fun channel bai gwdal tongna bagwi subscribe khe bell notification icon on khaina ta pokdi. Hambai.